Ibá RNC News. Aijja 20 tarík Februari 2015 cúkkurbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surhi. Musolmanor mosóidor uore hámla, Borma hókumote Aikkafor mazé. Sáda kathor hóbor fai ocánti óiye Arkanor rifuzi ól. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Goto 18 tarík Februari 2015 buidbare Aikkafor Hocáfarattu duwá musolman, ziín niki bála rañdóiya baworci, Borma hókumotor uggúa dipartmente Aikkafor Jame Mosjidor komponor mazé dhaki niyé. Abe dunúwa manúic buidbar din biínna 8 bazilóti loi 11:30 baze foijjonto Aikkafor Bor Mosjidor komponor mazé rañdá-bará gorór mazé accíl. Hé októr mazé e dunúwa báiye mosóidor hálot ze kessú niki deikké híinor boyan. Ek nombor óilde, mosóid ziyán niki asé yíanoré Borma hókumotor fulisor gáñthi banai raikké. Mosóidor bútore fulic ókkol táke, íinor fúañti faillé de tinnúa kuttá yó raké. Dui nombor, mosóidor zedún niki minara asé, minarar uoror tuilla ziín niki accíl beggún fitolor accíl, tamám minara ókkol Mok ókkole sur goríyore niyé goi. Uggúa minara baki asé, zibá mazótti boro minara accíl íba. Tin nombor óilde, mosóidor mazé honódin bijili no tákile, atikka kaárobar no tákile, kaároballa boro uggúa injil accíl, e injillúa yó Mok ókkole sur gorí niyói. Sair nomboror mazé mosóidor malhánar mazé becá-becí kimoti saman ókkol accíl, iín beggún báñgi súriyóre niyé goi. Ab onorá caikkar mazé Aikkafor Jame Mosjidor fothú ziyán niki asé yían diya giyé, onorá saáiyoré mosóidtan ót gorí faribá de hoóñttiaror mosóid de hotagán. Dui nomboror hotá óilde, Borma hókumote barbar e hotán hoóde, Arkanor mazé ze musolman niki asé, iín Bangladecóttu sur gorí aiyóre añárár decór mazé zindigi gorédde eén hoór. Ab añára Rohingya musolman ókkolor dawa óilde, añára Arkanor mazé así de Borma hókumote hókumot faibar bout bosór age lóti loi Rohingya musolman iín Arkanor mazé accíl, ehóno asé. Mesalor tour uore, Aikkafor Bodur Muhamor Jame Mosóid ziyán niki asé yían, yíanoré banaiyé de 1726ot, ziyán niki aijjattú 289 bosór age bana giíl. Ziyóttor mazé Borma hókumotor honó nam nicán uddúa duniyar mazé nái. Dui nombor óilde Aikkafor Nazirfara Foktoli Jame Mosóid, ziyánor fúañti ekkán boro modorasá accíl, Jamia Aliya buli hoiyóre. Ei mosóid yíanor asól nam óilde Musa Dewan Ali Jame Mosjid. Ei mosóid yíanoré banaiyé de 1791t, ziyán aijjattú 224 bosór age bana giíl. Ab Foktoli mosóid yíanor dhoóilla guñça Arkanor mazé tinnán mosóid asé. Ekkán óilde Mamra elakar mazé Hálimfara hoóde yíanot, ar duiyán óilde Aikkafor mazé. Ekkán óilde Kiúñkorfara, ar ekkán óilde Aikkafor Nazirfara Foktoli Jame Mosjid, ziyánoré hoborstánor mosóid ó hoó. Hoborstánor mosóid hoónor wojá óilde guñça Aikkafor zedún manúic niki asé, cóoror elakar e manúiccún ze honó uggúa mara gilé Foktolir koborstánor mazé dofón gorá zaitó. Furan furan kobor ókkol onorá caikkar mazé diya giyé saái faribá. E tinúan mosóid óilde ek gumbait loiyóre banaiyé de. Baás maincé e hotá yó hoitó saá de, iín beggún uggúa mistiriye banaiyé, e hotá no hoitó saá. Goto 11 tarík Februari 2015 buidbare ziyóttot Borma hókumotor sódor U Than Singe sáda kator muddot Marecór 31 taríkor mazé hótom ói zaibou hoiyé. E hóborgán fúni loti hás gorí Arkanor bútore zará rifuzi kemor mazé asé, e manúiccún becá-becí perecanit fori giyói. Ar Borma hókumotor fulice 969or Mok ókkole hóbor yían failóti kisímma kisímma toklif ókkol, duk ókkol taráre der. Hétolla rifuzi ola ókkole e hotán dorhás gorédde, duniyar mazé zedún niki Rohingya musolmanor lidar murubbi hozorot ól asó, tuáñra hoóde añárar lákka báfo, añára sóñgor tole kurá bañdí aijjé fán bonot roiyí. Honó kisíme añára lori sori nofarir, añárar lákka tuáñra sinta báfana goró.